Jambo and Phillips. Yeah, oedd nhw'n gret. Mega. Cofio mega, ydych chi rib. Toeth, croeso i eitem y wyn o fel arfer fi yn ystod fan hyn, fi wedi fod yn bita o ie pas, gan yn hydrach fi wedi bod eich clipio ar y wyn, nid jyst ar eich gyfer chi, ond hefyd ar gyfer Hannah Daniel! Croeso ato ni Hannah. O'n i'n clywed ti'n ymffrostio lot yn y cyfweliad yn hyn, bod ti wedi bod yn Efrog Newydd, a hefyd bod ti yn neud boxercise yn cael ei alw, ie? Na, bocsio go iawn. Hynny, ti'n ymladd yn erbyn bobl eraill? Wel, fi a'n ffrind i fi'n byw gyda. Ni'n mynd gyda'n gilydd, a ni'n ymladd yn erbyn yn gilydd yn y ring. Oes dwy ferch yn pyntio i gilydd, os na rhes o ddynion o gwmpas yn edrych arno chi, falle taflu pres i fewn, agos e? Mae pawb yn ddifrifol tu hwnt. Ti fi o'n y holl beth, fel na. Mae gynnu ni ma, wrth gwrs, bocsio, mae lot o bobl yn hoffi dangos hun. Mae lot o bobl yn ffilmio ei hunan yn bocsio. Ddechrau boi yma yn dangos ei hun fan hyn. A beth ti'n meddwl, mae'r techneg yn iawn, yn dydi? Techneg da. Bwrw fyna. Cyhyrog iawn. Cyhyrog, mae'n neud y sŵn i fi. Wedi gadael i dopa. Dwi mor arwro. Be fedra neud fwy arwro? Dwi yn ddi. Cam bach i'r chwith efallai. Diolch uwch. Ie, diffa gwmpo nawr poi poeni. O'n i'n wedi ffindio'r clip anghywir wedi. Hannah, mi wyt ti, fi'n gwybod ar fi'n dechrau job actio, yn edrych na actio, bod ti'n mwynhau gweithio fel un o Planet Plant. Mi wyt ti'n mwynhau job yn actio go iawn. Pan ti'n neud ymarferiad actio, wyt ti'n rhoi esgus bod yn anifel neu rhywbeth? Fi'n cael ei esgus bod yn dan o dost. O, ie. Mae'n gweith ti, ie. Ie. Beth sy'n dda iawn. Dyfa? Oedd gen ti pen tost ar ôl ni hefyd. Reit, mae gennym ni dynas fan hyn, be mae hi wedi gwneud i bach o esgus bod yn gath, ti'n gweld. So mae cymeriadu yn wych. Ie, mae hi wedi bod i ysgol drama. Corff yr osgo bob ddim. Beth yw hwnna? A'i llygoden sy'n y gornel, mae gath yn mynd i sbio nawr i'w beth sy'n ei digwydd. Hannah, mi wyt ti yn gweithio, fi'n gwybod bod ti'n gwybod hyn, fi'n sy'n goffa pawb yna. Mi wyt ti'n gweithio ar rhaglen Y Garage. Ydw. Felly mae yna lot o gadgets ac yn y blaen. Be di dy hoff gadgets ti erioed o'r sioe? Mae gymaint i bod. Nes i rili fwynhau profi'r boots ma. O'ch chi fod i neidio lan i'r lleiad y gwisgo? O, reit. Be o'ch chi gallu neidio ar y boots? O, ni fod, ie. Fain mor uchel eithoch chi? Wel, wnaethon ni ddim gadael y studio, oedd y tôn eitha isod. O'n i'n falus iawn. O'n i'n clywed bod ti'n cael chwarae efo'r gadgets dri, dim ond Alun sy'n cael chwarae efo. Ie, ma' nhw'n... Sy'n ni'n trystio fo? Sy'n ni'n trystio ti cyn Alun? Ie, ma' beth o'n i'n gweud. Chi wedi gweld y ffordd mae boi'n am bita'r stwffio? Oedd o'n gret, oedd nhw draw yn Japan. A ti'n mae Japan a mynydd yn Japan a bob dim. Fe o dal i weid, mae'n stincio. Mae gennym ni gadget fan hyn, hynny ydy gadget cymleth iawn i wneud y peth mwyaf diog yn y byd. Achos chi'n gweld mae'r belen yn cwmpo lawr fan hyn. Chi'n mynd wneud y math yma beth ar y garage yn dydych chi, lle chi'n gofyn i'r crits ifanc i greu teclyn. So mae'n wedi mynd yn ofalus iawn, mae'n gweithio mae'r belen yn cwmpo lawr fan hyn. Beth mae'r teclyn mae'n mynd i eich dwi'n meddwl falle? Achub y byd? Falle, mae'n cwmpo lawr, digon o sain awr o'r ffwrdd o fynd. Dyma ni. Just ar gyfer wneud hwnnw o dda. Hannah, pobl y cwm yn ddiweddar yn chwarae Dic Prifet yn efo? Ie. Iawn yna brofiad neis? Oedd, nes i joio. Mae gennym ni tips fan hyn, Dic Prifet gweitha yn y byd yn dod i fyny fan hyn. Ti'n gwybod, mae fyna, be mae'r boi mae'n neud, stakeout mae gynno fo'r binoculars ac yn y blaen. Nawr, lle mae o'n mynd yn anghywir fan hyn, ti'n meddwl? Lle ti'n meddwl beth yw'r broblem? Ac yn gyflym iawn, mae gen ti a fi rhywbeth yn gyffredin, enw di yw Hannah Daniel, ac enw canol fi di Hannah. Ie? Na, gyda mi na. Ti'n gael lot o stwff Daniel ffair llewod, fi'n siŵr. Ble mae Daniel? Ble mae Daniel ac yn y blaen, a ti'n mynd fi fan hyn, ha ha ha. Ie. Un peth o beth i llewod yw, fi'n mynd cael Daniel mor ddewr â hynny, achos drychwch, mochyn deiar fan hyn. Dyna Daniel. Beth yw water yn Gymraeg? Edrych hwnna? Byw hwch. Hwch. Dyw'r hwch ddim yn trwy'r siop, mae'n trwy'r llew fan hyn, na ni. Ei ffordd o. A dyna ni. Felly doedd Daniel ddim o'r ddewr â hynny. A dyna ni, Hannah Daniel Glyn newydd yn y we.